Dobar dan, vesela jsem na vás vidím. Jsem Natsuko Kojima. Dnes bon za gospo Mayuko Kobayashi nastupara z japonské. To jeことje tradicionalnu japonsku glasbilost trinaestimi stolnami. Zvuk spominja na zvuk citri ali harfe. To jsou umecní nohty. Nosíme umetone nohty. To jsou noty. Noty jsou zapsané kanji in severeo nápisno. Zegrali boba dobe skladbe. Naslov prvé skladby je Taka, autor je Tadao Sawai. Taka pomeni sokol. Želim igrati pesmu Sokol ki veličasno leti na nebu. Na to Boba igrali skladbu Okoto. Autor je Hikaru Sawai. Ta pesem je o glazbir koto. Izraža sposobnávě in poznávání tego instrumenta. Hvala in užívajte na koncertu. Obožujem Sloveniu in obožujem instrumentu koto. Upam, da se k mal vidimo.